provincias uksanakaru jichhaxa purt'arakiñäni, municipio Mecapaca, uksa markan Carta Orgánica kamachipaxa tukt'ayataxiwa. Ukampirusa janiwa qullqi utjkiti jiskt'äwiru apañataki aka marana. Provincia Murillo, municipio Mecapaca markan Carta Orgánica Municipal jach'a kamachipaxa tukt'ayataxiwa. Ukampirusa janirawa referéndum jiskt'äwiru apatäkaniti aka marana, kunatix qullqiw jani wakicht'atäkiti, ukataw gobierno municipal irpirinakaxa amtasipki jit'ayaña jutiri marataki. Ukhamwa yatiyawayi concejal Pedro Poma, Concejo Municipal p'iqinchiri. Adecuataxiwa, y jichhaxa qullqisiturakipin nanakatakixa faltarakix, porque casi 300.000 bolivianos necesitapxta, y nanaka pospont'at maratakiwa lurantapxaxa, aka cartas orgánicas, ¿no? De aprobación ukanaka. Carta Orgánica Municipal qillqatawa taqpacha markachirinakan amuyt'äwinakapampi, sasaw qhanañchawayi Concejo Municipal p'iqinchiri. Conformepxit, janich conformepxi uka hermananakaxa, y ukanakxa sapa distritoru mist'awapxi, ¿no? Y uka acta de conformidadampiraki apawayxapxta, y ukat khursat kutt'anxixa, walikiwa, aprobatawa Carta Orgánicax sasin nanakaru. Carta Orgánica kamachimpixa municipio Mecapaca jikxataniwa chiqpacha autonomía municipal, amtäwisti nayraru sartaña uñtäwinakaparjama. Autonomíaxa wakisirakipin, ¿no? Porque anchhitax kunjamatixa nanak mismopi decidisipxarakta, kuna amtäwinakasa y qullqisa nanak mismorakiwa apnaqasipta, y nanakarakiwa decidiñ kuns puedipta.